5 mínútur þá getur við byrjum léttar að fá sér verða.
Nei, þetta er ekki. Erum við klár í það? Keppendur mega fara að gera sig klára. Díóana, Birna og Ragnhildur, gerið ykkur klárar. Þá bara setjum við bikarmót Kraft 2021 og fyrst á pall er Giovanna með 65 kíló. Er stangan með klárir? Stöngin er klár. Glæsileg byrjun á mótinu. Næst á pall er Birna Varðardóttir með 75 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Birnu. Ragnhildur og Elsa Pálsdóttir gerir sig klárar. Glæsilegt. Næst á pall er Ragnhildur Martinsdóttir með 120 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Glæsilegt, gildlyfta. Næst á pall er Elsa Pálsdóttir, einnig með 120 kíló á stönginni. Arna Ösp gerir sig klára. Stöngin er klár.
Glæsilegt. Næst á pall Arna Ösp Gunnarsdóttir með 137 kíló á stönginni. Stöngin klár. Íris Rut var að gera sig klára. Glæsilegt. Næsta pall Íris Rut Jónsdóttir, einnig með 137,5 kíló. Stöngin klár. Glæsilegt, 3 hvít ljós. Það rétt ákveðin hjá okkur. Já. Næst Lucy með 170 kíló. Stöngin klár. Glæsilegt. Þá hefjum við aðra umferð í hnébeygju kvenna í léttari flokkunum og fyrst á pall Giovanna með 67,5 kíló á stönginni. Stöngin klár. Ekki núna. Næsta pall Birna Varðardóttir með 80 kíló á stönginni.
Stöngin er klár. Glæsilegt. Næst á pall er Ragnhildur Marteinsdóttir með 127,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Glæsileg barátta. Þrjú hvít, flott. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir með 135 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Arna Ösp var að gera sig klára. Þrjú hvít, glæsilegt. Næsta pall er Arna Ösp Gunnarsdóttir með 142,5 kíló á stönginni. Íris Rut var að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, þrjú hvít. Næsta pall er Íris Rut Jónsdóttir með 143 kíló á stönginni og er það tilraun til Íslandsmets. Lucy fara að gera sig klára. Jú, já. Ég held það, já. Sýndu dómurunum þetta?
Stöngin er klár. Koma. Beygja. Takið. Þrjú hvít og Íslandsmet í hús. Vel gert. Næsta pall er Lucy með 177,5 kíló á stönginni. Og er þetta síðasta beygjan í annarri umferð. Stöngin er klár. Beygja. Takið. Nei, ekki í dag. Það er ein tilraun eftir. En þá hefjum við þriðju og síðustu umferð léttari flokks kvenna í hnébeygju og fyrsta pall er Giovanna með 72,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Birna fara að gera sig klára. Beygja. Takið. Þrjú hvít, glæsileg lyfta. Næst á pall er Birna Varðardóttir með 82,5 kíló og eftir henni er Ragnhildur Marteinsdóttir. Stöngin er klár fyrir Birnu. Beygja. Fiska svo, já, já. Já, já, aftalið, aftalið, aftalið. Aftalið, aftalið, já, já. Takið. Svo. Glæsileg, flott barátta, þrjú hvít. Næsta pall er Ragnhildur Marteinsdóttir með 132,5 kíló. Íris Rutt fara að gera sig klára.
Stöngin er klár. Arna. Takið. Flott stangamenn, ekki í dag. Næsta pall er Íris Rut og ætlar hann að bæta Íslandsmetið sitt ennþá meira. Elsa. Já, það er 140. Fyrirgefið, þetta var vitlaust hjá mér. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir. Stöngin er klár fyrir Elsu. Beygja. Keyra! Takið. Ekki í dag. Næsta pall er Íris Rut Jónsdóttir með 145 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Beygja. Keyra! Takið. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Arna Öss með 146 kíló á stönginni og er það tilraun til Íslandsmet. Stöngin er klár fyrir Örnu. Beygja. Takið. Glæsilegt Íslandsmet, 3 hvít. Þá er það síðasta hnébeygjan í léttara holli kvenna og það er hún Lucy með 177,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma svo, hvetjum hann áfram.
Glæsileg barátta þarna. 3 hvít, glæsileg. Þá hefjum við fyrstu umferð í -84 og +84 kg flokki kvenna. Og fyrst á pall er Þórunn Björk Jónsdóttir með 70 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þórunni Björk. Andrea fara að gera sig klára. Glæsilegt, 3 hvít. Næst er Andrea Ingadóttir með 90 kg á stönginni og Kristjana má fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Kristjana Steingrímsdóttir með 110 kg á stönginni og Þóra Kristín má fara að gera sig tilbúna. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 117,5 kg. Þórunn Brynja má fara að gera sig klára. Stöngin er klár.
Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Þórunn Brynja Jónasdóttir með 130 kíló á stönginni og Silvi Ósk má fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Koma svo. Beygja. Takið. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Silvía Ósk með 130 kíló á stönginni og er þetta síðasta lyftan í fyrstu umferð. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Þá hefjum við aðra umferð og fyrsta pall er Þórunn Björk með 80 kíló á stönginni og Andrea má fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Andrea með 100 kíló á stönginni. Kristjana má fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Andreu. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Kristjana Steingrímsdóttir með 120 kíló á stönginni. Þóra Kristín má fara að gera sig klára. Stöngin er klár.
Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 127,5 kíló á stönginni og Þórunn Brynja má fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Þórunn Brynja Jónasdóttir með 140 kíló á stönginni. Silvía má fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Já. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Silvía Ósk með 140 kíló á stönginni og er þetta síðasta lyfta í annarri umferð. Stöngin er klár. Koma. Keyra. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Þórunn Björk Jónsdóttir með 90 kíló á stönginni. Andrea gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Andrea Ingadóttir með 110 kíló á stönginni. Kristjana má fara að gera sig klára. Stöngin er klár.
Ekki í dag, kemur næst. Næsta pall er Kristjana Steingrímsdóttir með 130 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Þóra Kristín fær að gera sig klára. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 137,5 kíló á stönginni. Þórunn Brynja fær að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Þórunn Brynja Jónasdóttir með 145 kíló á stönginni. Silvía fær að gera sig klára. Stöngin er klár. Vel gert, stangamenn. Næsta pall er Silvía Ósk með 145 kíló á stönginni líka. En þetta er síðasta hnébeygja kvenna í dag og við tökum 10 mínútna hlé áður en við förum í bekkpressuna. Stöngin er klár. Keyra. Já. 3 hvít, glæsilegt. Þá er það 10 mínútna hlé áður en við förum í bekkpressuna.
Ási mættur á strímið. Já, já, alltaf ekki það. Það voru 2 mínútur þangað til við byrjum aftur og ég vil að strákamenn og dómara bara koma sér til stað. Hæ, til hamingju. Þetta er júní. Þetta er júní. Já. Júnkar í júni. Davíð, það var ekki mál. Já, mjög stöðlega. Dómarar og stangamenn fara að koma á sinn stað.
Já, klósettið. Klósettið. Var hann að breyta? Við bíðum augnablik, við erum ennþá að auglýsa eftir einum dómara. En eins og með hnébeyguna þá tökum við bekkpressuna í 2 hollum. Þá er allt orðið fullmannað og við hefjum fyrstu umferð og fyrst á pall er Giovanna með 37,5 kíló á stönginni og eftir henni er Elsa Pálsdóttir. Er stöngin klár eða? Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir með 55 kíló á stönginni og á eftir henni er Birna Varðardóttir. Stöngin er klár fyrir Elsu. Birna fara að gera sig klára. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Birna Varðardóttir með 57,5 kíló á stönginni og Ragnhildur má fara að gera sig klára. Stöngin er klár.
Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Ragnhildur Marteinsdóttir með 60 kíló á stönginni og má Arna Ösp fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Arna Ösp með 80 kíló á stönginni og Íris Rut má fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Íris Rut með 80 kíló á stönginni og Lucy má fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Írisi. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Lucy með 90 kíló á stönginni en þetta er síðasta lyfta í fyrstu umferð kvenna í bekkpressu og Giovanna fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Lucy. Glæsilegt, 3 hvít. Þá hefjum við aðra umferð í bekkpressu kvenna og Giovanna er næst með 40 kíló á stönginni. Hún keppir fyrir Stjörnuna í Garðabæ. Stöngin er klár.
Glæsileg, 3 hvít. Næst á pall er Birna Varðardóttir með 60 kg stönginni. Hún keppir fyrir Kraftlyftingafélag Mosfellsbæjar. Stöngin er klár fyrir Birnu. Elsa gerir sig klára. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Elsa Pálsdóttir með 60 kg stönginni. Stöngin er klár fyrir Elsu. Ragnhildur fara að gera sig klára. Nei, 2 rauð. Rassinn fór á ferðina, sýnist mér, á dómurum. Næst á pall er Ragnhildur Martinsdóttir með 65 kg stönginni. Hún kemur frá Lyftingafélagi Kópavogs. Stöngin er klár. Íris Rut fara að gera sig klára. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Íris Rut Jónsdóttir með 82,5 kg stönginni og kemur hún frá Massa í Reykjanesbæ. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Arna Ösp Gunnarsdóttir með 85 kg stönginni en hún keppir fyrir Ármann. Stöngin er klár fyrir Örnu.
2 hvít, glæsileg lyfta. Næst á pall er Lucy með 95 kíló á stönginni. Hún keppir einnig fyrir Ármann og er þetta síðasta lyftan í annar umferð. Stöngin er klár. Já, takk. Glæsilegt, 2 hvít. Þá hefjum við þriðju og síðustu umferð í fyrra holli kvenna í bekkpressu og fyrsta pall er Giovanna með 42,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Ekki í dag, en það kemur næst. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir með 60 kíló á stönginni. Birna fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Elsu. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Birna Varðardóttir með 62,5 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Ragnhildur fara að gera sig klára. Ekki í dag, kemur næst. Næst á pall er Ragnhildur Marteinsdóttir með 70 kíló á stönginni. Og eftir henni er Íris Rut. Stöngin er klár.
Aðeins og þungt í dag, það kemur næst. Næsta pall er Íris Rut Jónsdóttir með 85 kíló á stönginni. Á eftir henni er Arna Ösp. Stöngin er klár. Aðeins og þungt í dag, kemur næst. Næsta pall er Arna Ösp með 87,5 kíló á stönginni. Lucy gerir sig klára. Stöngin er klár. Kom á, já. Nei, ekki þetta skipti. Gult sögðu dómararnir. Næst á pall er Lucy með 100 kíló á stönginni og er þetta síðasta lyftan í fyrra holli kvenna í bekkpressu. Stöngin er klár. Nei, ekki í dag. Gult sögðu dómararnir. Þá hefst fyrsta umferð í seinna holli kvenna í bekkpressu og fyrst á pall er Þórunn Björk með 40 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Andrea gerir sig klára. Glæsilegt, létt og örugg opnun, 3 hvít. Næsta pall er Andrea með 45 kíló á stönginni
og Þóra Kristín gerir sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 70 kíló á stönginni. Kristjana fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Þóru. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Kristjana Steingrímsdóttir, einnig með 70 kíló á stönginni, og má Silvía Ósk fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Silvía Ósk með 75 kíló á stönginni og má Þórunn Brynja fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsileg, 3 hvít. Næsta pall er Þórunn Brynja með 82,5 kíló á stönginni og er þetta síðasta lyftan í fyrstu umferð bekkpressunni. Stöngin er klár.
Glæsilegt, 3 hvít. Þá hefjum við aðra umferð og fyrst á pall er Þórunn Björk Jónsdóttir með 45 kíló á stönginni. Kemur hún frá lyftingafélagi Kópavogs. Stöngin er klár. Andrea fara að gera sig klára. Létt var hún, 3 hvít. Næst á pall er Andrea Ingadóttir með 50 kíló á stönginni og kemur hún einnig frá lyftingafélagi Kópavogs. Stöngin er klár. Kristjana fara að gera sig klára. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Kristjana Steingrímsdóttir með 75 kíló á stönginni og kemur hún einnig frá lyftingafélagi Kópavogs. Stöngin er klár. Þóra Kristín fara að gera sig klára. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 77,5 kíló á stönginni. Kemur hún frá Massa á Reykjanesbæ. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Silvía Ósk með 82,5 kíló. Hún kemur frá Kraftlyftingafélagi Akranes. Stöngin er klár. Kæra. Já. Glæsilegt, 2 hvít.
Næsta pall er Þórunn Brynja Jónasdóttir með 87,5 kg á stönginni. Keppir hún fyrir Ármann og átti hún nú stóran þátt í að þetta mót varð bara. Mér finnst við ættum svolítið að klappa fyrir henni án og fyrir henni á pall. Stöngin er klár fyrir Þórunni. Glæsilegt, 3 hvít. Þá hefjum við þriðju og síðustu umferð kvenna í bekkpressu og fyrsta pall er Þórunn Björk Jónsdóttir með 50 kg á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þórunni Björk. Bidda hana bara að minna hann á það, bara benda honum á að bara áréttinguna. Nei, þá bara biður hún bara. Koma. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Andrea Ingadóttir með 55 kg á stönginni. Stöngin er klár. Nei, ekki í dag. Kemur næst. Næsta pall er Kristjana Steingrímsdóttir með 80 kg á stönginni. Þóra Kristín má fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Koma upp, spyrna. Ekki í dag, kemur næst. Næsta pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 87,5 kg á stönginni og Silvía fara að gera sig klára. Stöngin er klár.
Aðeins og þungt í dag. Næst á pall er Silvía Ósk með 87,5 kíló á stönginni. Þórunn Brynja að gera sig klára. Stöngin er klár. Spenna sig vel. Fór ekki á stað, kemur næst. Þá er síðasta bekkpressan í dag hjá konunum og það er Þórunn Brynja með 90 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Þetta kallar maður baráttu. Glæsilegt, frjókvít. Þá tökum við 10 mínútna hlé áður en við förum í réttstöðulyftuna.
Já, já, nema þú veist að það er breytið með bakka. Já, þú bara segir þetta. Ég er bara bakka með þetta. Nema að þú viljir færa þig. Nei, það er ekki að læg, sko. Heyrðu, þú keppir á morgunum. Þú bara heim og setja fætur upp í loft bara. Já. Ég veit ekki, ég meittist í bakinu. Já. Sem miklu fyrir, ég hef ekki ætt síðan. Nei. Við erum ekki bara í gifti búnaði síðan 2015. Þannig að við sjáum bara til hvað getur. Þú veist mér sko hvað hún þýðir, dýftið. Já, ég veit núna, sko. Ég ætla bara að fara niður hangað til. Já. Ég kemst ekki lengra og upp aftur og þú verður bara að sjá til. Byrja. Já, breytum. Hvað er það að býta þér? Svona tvær. Tvær? Nei, henni minn hættur virka. Eru starfsmenn klárir? Þá förum við að hefja réttstöðu kvenna og fyrst á pall er Giovanna með 80 kg stönginni og eftir henni er Birna Varðardóttir. Hvað segja stangamenn og dómari? Stöngin er klár fyrir Giovannu. Tíminn er komin í gang. Giovanna. Kemur úr hlaupandi, það er nægur tími.
Glæsilegt. 3 hvít. Næsta pall er Birna Varðardóttir með 110 kíló á stönginni og Ragnhildur fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Birnu. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Ragnhildur Marteinsdóttir með 120 kíló á stönginni. Elsa Pálsdóttir fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Ragnhildi. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir með 140 kíló á stönginni og Íris Rut fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Elsu. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Íris Rut með 150 kíló á stönginni. Arna Ösp fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Arna Ösp með 170 kíló á stönginni og Lucy má fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Örnu.
Glæsilegt. 3 hvít. Næst á pall er Lucy með 185 kíló á stönginni og er þetta síðasta lyftan í fyrstu umferð. Stöngin er klár. Glæsilegt. 3 hvít. Þá hefjum við aðra umferð og er fyrst á pall Giovanna með 85 kíló á stönginni og hún keppir fyrir Stjörnuna í Garðabæ. Birna fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Vel gert, 3 hvít. Næst á pall er Birna Varðardóttir með 117,5 kíló á stönginni. Hún keppir fyrir Kraftlyftingafélag Mosfellsbæjar. Stöngin er klár. Vel gert, 3 hvít. Næst á pall er Ragnhildur Martinsdóttir með 130 kíló á stönginni. Hún keppir fyrir Lyftingafélag Kópavogs. Stöngin er klár. Vel gert, það 3 hvít. Næst á pall er Íris Rut Jónsdóttir með 155 kíló á stönginni. Keppir hún fyrir Massa Reykjanesbæ. Stöngin er klár. Elsa gerir sig klára.
Glæsilegt, 3 hvít ljós. Næst á pall er Elsa Pálsdóttir með 155 kíló á stönginni og keppir hún líka fyrir massa. Stöngin er klár. Arna Ösp gerir sig klára. Já, 3 hvít, glæsilegt. Næsta pall er Arna Ösp með 177,5 kíló á stönginni og keppir hún fyrir Ármann. Stöngin er klár fyrir Örnu. Lucy gerir sig klára. Vel gert, 3 hvít. Næst á pall er Lucy með 192,5 kíló á stönginni. Hún kemur einnig frá Ármanni. Stöngin er klár fyrir Lucy. Auðvelt var það, 3 hvít. Þá hefjum við 3. og síðustu umferð í fyrra holli kvenna í réttstöðulyftu og fyrsta pall er Giovanna með 90 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Giovannu. Birna fara að gera sig klára. Já, tosa. Upp fór hún en því miður, ekki í dag. Næsta pall er Birna Varðardóttir með 120 kíló á stönginni. Ragnhildur gerir sig klára. Stöngin er klár. Koma.
Þetta var hrikaleg barátta. Hvað segja dómararnir? Glæsilegt. 3 hvít. Næst á pall er Ragnhildur Martinsdóttir með 140 kg á stönginni og eftir henni er Íris Rut. Stöngin er klár. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Íris Rut Jónsdóttir með 160 kg á stönginni og eftir henni er Elsa Pálsdóttir. Stöngin er klár fyrir Írisi. Koma svo. Hún var eitthvað föst í gólfi núna, en það kemur næst. Næsta pall er Elsa Pálsdóttir með 162,5 kg á stönginni og er gaman að nefna það að þetta er yfir gildandi heimsmeti, þannig að það verður gaman að sjá. Stöngin er klár. Koma svo, við slum hvetja hann áfram. Grimmi í þetta. Koma. Og tosa. Kemur næst. Næst á pall er Arna Ösp með 184 kg á stönginni og er það tilraun til Íslandsmets. Stöngin er klár fyrir Örnu. Látið nú í ykkur heyra. Koma.
í þetta. Síðasta lyfta dagsins. Koma! Hvað segja dómarar? Glæsilegt! Næst á pall er Lucy með 200 kíló á stönginni og er þetta síðasta lyftan í fyrra holli í réttstöðulyftu kvenna. Stöngin er klár. Koma svo. Glæsilegt. 3 hvít. Þá hefjum við fyrstu umferð í öðru holli kvenna í réttstöðulyftu og fyrst á pall er Þórunn Björk Jónsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 85 kíló á stönginni. Takk fyrir, vel gert, mút. Takk, sömuleiðis. Gaman að sjá þig. Stöngin er klár fyrir Þórunni Björk. Andrea gerir sig klára. Glæsilegt, 3 hvít. Næst á pall er Andrea Ingadóttir með 90 kíló á stönginni. Hún kemur frá lyftingafélagi Kópavogs. Kristjana gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Andreu. Glæsilegt, 3 hvít. En ættu að segja þessum bíl að færa sig? Það er í mikkinu, það er okkur minni. Okay. Það er smá hérna ef einhver á Runó með númerinu NUB16 má endilega færa hann. Það er búið að loka fólk inni með honum. Halló. Stöngin er klár fyrir Kristjánu. Glæsilegt, 3 hvít.
Næst á pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 137,5 kíló á stönginni. Hún keppir fyrir Massa Reykjanesbæ. Silvía gerir sig klára. Stöngin er klár. Þrjú hvít, glæsileg lyfta. Næst á pall er Silvía Ósk með 140 kíló á stönginni. Hún keppir fyrir Kraftlyftingafélag Akraness. Stöngin er klár fyrir Silvíu. Þórunn Brynja gerir sig klára. Glæsilegt, þrjú hvít. Næst á pall er Þórunn Brynja Jónasdóttir með 150 kíló á stönginni og keppir hún fyrir Ármann. Og Þórunn Björk gerir sig klára. Stöngin er klár fyrir Þórunni Brynju. Glæsilegt, þrjú hvít. Næst á pall er Þórunn Björk Jónsdóttir með 95 kíló á stönginni. Og er þetta fyrsta lyfta í annarri umferð. Stöngin er klár fyrir Þórunni Björk. Glæsilegt, þrjú hvít. Næst á pall er Andrea Ingadóttir með 100 kíló á stönginni og Kristjana á eftir henni. Stöngin er klár fyrir Andreu. Glæsilegt, þrjú hvít. Næst á pall er Kristjana Steingrímsdóttir með 140 kíló á stönginni. Þóra Kristín fara að gera sig tilbúna.
Stöngin er klár. Glæsileg, 3 hvít. Næsta pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 150 kíló á stönginni. Silvía fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Þóru Kristínu. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Silvía Ósk með 150 kíló á stönginni. Ég vil minna aðstofamenn á meldingar. Stöngin er klár fyrir Silvía Ósk. Já, já. Glæsilegt. Næsta pall er Þórunn Brynja Jónsdóttir með 160 kíló á stönginni. Stöngin er klár fyrir Þórunni Brynju. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Andrea Ingadóttir með 105 kíló á stönginni. Stöngin er klár. Já. Lagleg barátta. 3 hvít, glæsileg. Næsta pall er Þórunn Björk Jónsdóttir með 107,5 kíló á stönginni og Kristjana má fara að gera sig klára. Stöngin er klár.
Glæsilegt. Næsta pall er Kristjana M. Steingrímsdóttir með 150 kíló á stönginni og Þóra Kristín fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Kristjánu. Glæsilegt, 3 hvít. Næsta pall er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 160 kíló á stönginni og Silvía fara að gera sig klára. Stöngin er klár. Já, Tósa. Klára. Nei, því miður. Lærin voru notuð til aðstoðar. Þá er hún ekki gild. Næsta pall er Silvía Ósk með 160 kíló á stönginni og Þórunn Brynja má fara að gera sig klára. Stöngin er klár fyrir Silvíu Ósk. Næst síðasta lyfta kvenna í dag. Komum svo. Já, Tósa. Já. Easy. Glæsilegt, 3 hvít. Þá er það Þórunn Brynja með 165 kíló á stönginni. Mótshaldarinn ætlar að ljúka kvennahollinu í dag. Stöngin er klár. Vel gert. Glæsilegt. Næst á dagskrá er verðlaunaafhending og karlahollið byrjar klukkan 3 í dag.
Dómarar, mér vantar kvittun. Jók, það er ennþá kvittun. Hver kvittar í bókinu? Mótshaldari, það er bara Þórunn eða Helgi Brím. Ég get, ef þú finnur þau ekki, þá get ég þess að geta það. Það er svona spillingar. Já. Sko, Kata, það er ekki bara A. Nei, þú þarft að fara erlendu móti. Já, þannig að þetta er bara svona. Já. Mér langar að dæma sko en að því ég er að keppa en það vildi ég heppilega til þetta svona fyrir hátíð. Já, það er þetta. Já, þú gerir það. Já, þú átt hann. Takk fyrir hjálpina. Eitt, er það ekki? Það er 20 stig, 11 stig. Það er Reykjavík bara. Ég veit ekki hvað er hlutverk, ég skipta Það er bara hliða bara. Já, ok. Svona? Já, geggjað. Takk hérlega fyrir. Er svo mörgum hlutverkum þetta? Það er bara eitthvað þegar ég halda móti. Hvað er hann móti?
Jú. Ég vil biðja alla keppendur að koma fram á pall, það er verðlaunaafhending. Dömur. Já, þetta er bara hérna. Ok. Gamla konan, sko. Byrjum bara á -57. Er þetta ekki alltaf verið að koma hjá okkur, skvísur? Við byrjum á verðlaunahöfum í flokkaskiptingu áður en við förum í bikarmeistarann og í -57 kílóa flokki var það Giovanna Steinvör í fyrsta sæti. Með 47,38 stig. Voru að pása fyrir myndirnar. Og í -63 kílógramma flokki í öðru sæti var Birna Varðardóttir með 58,21 stig. Í fyrsta sæti er Arna Ösp með 90,93 stig. Glæsilegt. Þá fyrir við í -69 kílógramma flokkin og í öðru sæti var Ragnhildur Marteinsdóttir frá lyftingafélagi Kópavogs með 69,22 stig. Og í fyrsta sæti er Íris Rut Jónsdóttir massa með 83,38. Held að hún sé, já. Elsa tekur við þessu fyrir hana. Þá förum við í -76 kílógramma flokkin og í öðru sæti er Elsa Pálsdóttir massa með 69,94 stig. Og í fyrsta sæti er Lucy frá Ármanni með 94,05 stig. Þá förum við yfir í -84 kílógramma flokkin og í þriðja sæti er Þóra Kristín Hjaltadóttir massa með 69,30 stig. Í öðru sæti er Silvía Ósk frá Akranesi með 73,77 stig. Og í fyrsta sæti er Þórunn Brynja Jónasdóttir frá Ármanni með 74,64 stig. Í +84 kílógramma flokki í öðru sæti er Andrea Ingadóttir, lyftingafélagi Kópavogs með 45,86 stig.
Og fyrsta sæti er Kristjana Steingrímsdóttir, lyftingafélagi Kópavogs með 61,0 stig. Þórunn. Þórunn. Fyrsta, annað og þriðja stiga. Ég er samt bara með velun fyrir fyrsta, sko. Ég hef ekki takað það. Ef við getum alltaf kynnt og svo færum við bara, já, þú veist, það má. Þriðja sæti stigahæstu konur. Já, en ég er bara með velun fyrir fyrsta. Já, það er það, já, ok. Það setja hana inn í stafnum. Já. Þá förum við í bikarmeistarann sem er talið á stigum og í þriðja sæti er Íris Rut með 83,38 stig en hún er svo sem farin frá okkur þannig að við klöppum bara fyrir henni. Í öðru sæti með 90,34 stig er Arna Ösp Gunnarsdóttir. Í fyrsta sæti með 94,05 stig er Lucy. Klappi fyrir henni. Og er hún bikarmeistari kvenna í klassískum kraftlyftingum 2021. Glæsilegt. Já. Glæsilegt. Svo þurfum við eiginlega að biðja stelpurnar bara svolítið að hraða sér út svo að drengirnir komist inn í vigtun. Takk fyrir daginn.
núna, ég er ekki að gera þetta. Já, og ég ekki að koma við þetta. Já, það er slettur núna. Þessi? Já. Snús í lús. Ertu með kvenna alltaf?
good. Bye.
Þetta er svo keppnisstefnum. Taka mælingar. Nú er verið að taka mælingar. Já, ég sé hann að spila nú. Það er ekki búið, já. Já, já. Þessar kallið. Næ.
105 og upp. 66, 83, 90, 93, 105 og 24. 105 og upp eru saman. Já, hérna. Það er 5 að ekki að byrja með. Þegar ég ekki bara hittast að þið byrja. Já, kannski. Við erum með 13 Þetta er bara rönnskjátt.
mínútur til að gera það.
Ég er að gera það, ég er að finna bók. Sæti, við byrjum eftir 2 mínútur. Við ætlum að byrja fyrsta hollið á mínus 66 til 93 kíló flokkum. Gunnar Ragnarsson, mátt fara að gera þig tilbúinn. Stöngin er klár fyrir Gunnar Ragnarsson, 110 kíló. Stöngin er klár. Gunnar keppir í 66 kíló flokki, kemur frá Massa. Bæja. Dækil klifta, 3 hvít ljós. Næstur er það Andri Fannar með 120 kíló, hann kemur líka úr Massa. Pedro gerir sig tilbúinn. Gerir bara hvítum. Já, 3 hvítaði ná, annars bara strókar ég. Það er 2 hvít, þá var að skipta það. Nei, þú gerir alltaf bara 3. 3 efst. Já.
Stöngin er klár fyrir Andra Fannar, 120 kíló. Og það er gild lyfta. Næstur er það Pedro frá lyftingafélagi Kópavogs, 145 kíló. Sveinn Ómar, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Pedro. Glæsilegt, gild lyfta. Þá er það Sveinn Ómar með 145 kíló. Hörður, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár. Þetta er ekki röðin, sko. Layup. Takk inn. Og það er gild lyfta. Næstur er það Hörður Birkisson með 155 kíló. Alvar Logi, gerðu sig tilbúin. Stöngin er klár fyrir Hörð Birkisson. Layup. Takk inn. Það er gild lyfta. Næstur er það Alvar Logi frá lyftingafélagi Mosfellsbæjar með 170 kíló. Magnús gerir sig tilbúin. Ég veit nú bara ekki hvert það er. Hörður með 165. Hér er svo atvinnumenni. Stöngin er klár.
sé það mikið. Við veitum ekki hver þetta er. Varst þú ekki með nýja frá... Gild lyfta. Þetta var Almannaði Helgason. Það gildi að lyfti. Þannig verður lúksast. Það er svo... Það er þetta, þessi fyrir 3 ár svona... Af hverju eftir þetta strykki? Er hann næst? Já, hann var að fá gilda. Fyrir Elvar. Fyrir hvern? Stöngin er klár fyrir Magnús, 170. Stöngin er klár fyrir Magnús, 170 kíló. Sindri, gerðu þið tilbúin. Jæja. Tækið. Það er gild lyfta, næstur er það Sindri Freyr með 200 kíló. Benedikt, gerðu þið tilbúin. Við erum eiginlega að fara að flokka þetta niður eftir hæð. Bara eina ríkis hæð. Er þetta að breyta niður aftur? Stöngin er klár fyrir Sindra Frey. Það er ekki það. Jæja. Tækið. Það er gild lyfta. Næstur er það Benedikt Björnsson úr massa, 200 kíló. Jón Dan, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár. Jæja. Tækið. Og það er gild lyfta. Næstur er það Jón Dan úr lyftingafélagi Kópavogs með 205 kíló. Alex Cambray, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Jón Dan. Jæja.
Gild lyfta fyrir Jón Dan. Næstur er það Alex Cambray með 222,5 kíló. Nokkuð fengið niður núna. Ég sé ekki. Ég sé ekki fyrir næstu. Friðbjörn, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Alex. Það er gild lyfta. Næstur er það Friðbjörn Bragi úr Mosó með 232,5 kíló. Gunnar Ragnarsson, gerðu þig tilbúinn. Þetta er síðasta lyftan í fyrstu umferð. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn Braga. Og það er gild lyfta. Næstur er það Gunnar Ragnarsson úr Massa með 130 kíló. Andri Fannar, gerðu þig tilbúinn. Stöngin er klár. Það er gild lyfta fyrir Gunnar Ragnarsson. Næstur er það Andri Fannar með 140 kíló. Pedro, gerðu þig tilbúinn. Stöngin er klár fyrir Andra Fannar. Og það er gild lyfta fyrir Andra Fannar.
Næstur er það Pedro frá lyftingafélagi Kópavogs með 155 kíló. Sveinn Ómar, gerðu þið tilbúin. Hérna, nei, hérna. Já, ok. Lækkum við rekkanum. Hann var í 16 og Gunnar rekkanum. Stöngin er klár fyrir Pedro. Það er gild lyfta fyrir Pedro. Næstur er það Sveinn Ómar með 160 kíló. Hörður, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár. Og það er gild lyfta fyrir Sveinn Ómar. Næstur er það Hörður úr Massa með 165 kíló. Alvar Logi, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Hörð. Og það er gild lyfta fyrir Hörð Birgisson. Næstur er það Alvar Logi úr Mosfellsbæ með 185 kíló. Magnús, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Alvar Loga. Og það er gild lyfta fyrir Alvar Loga. Næstur er það Magnús Baldursson úr Ármanni með 185 kíló á stönginni. Benedikt, gerðu þið tilbúin. Við sleppum hérna í þriðju með þeim. Hvað?
Stöngin er klár fyrir Magnús. Já, hann taka bara náttúrulega fyrir já. Over 200. Beja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Magnús. Næstur er það Benedikt Björnsson úr massa með 210 kíló. Sindri Freyr, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Benedikt Björnsson, 210 kíló. Magnús 190. Beja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Benedikt Björnsson. Næstur er það Sindri Freyr úr massa með 212,5 kíló. Jón Dan, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Sindra. Beja. Takið. Glæsilegt. Það er gild lyfta. Næstur er það Jón Dan úr lyftingafélagi Kópavogs með 220 kíló. Alex, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Jón Dan, 220 kíló. Beja. Og það er gild lyfta fyrir Jón Dan. Næstur er það Alex Cambray með 237,5 kíló. Friðbjörn Bragi, gerðu þið tilbúin. Hvað er síðan 37? Jú. Stöngin er klár fyrir Alex.
Beygja. Takið. Já. Og það er gild lyfta. Næstur er það Friðbjörn Bragi úr Mosfellsbæ með 245 kíló. Gunnar Ragnarsson gerði þið tilbúin. 245 kíló fyrir Fribba. Stöngin er klár, Friðbjörn Bragi. Koma létt svo. Já. Það er gild lyfta fyrir Friðbjörn Braga. Næstur er það Gunnar Ragnarsson úr Massa með 145 kíló. Andri Fannar gerði þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Gunnar Ragnarsson, 145 kíló. Glæsileg barátta. En því miður ógild lyfta. Næstur er það Andri Fannar úr Massa með 155 kíló. Pedro, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Andra Fannar. Og það er gild lyfta. Næstur er það þrjúhvít. Næstur er það Pedro úr lyftingafélagi Kópavogs með 165 kíló. Hörður, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Pedro.
og það eru 3 hvít ljós, gild lyfta. Næstur er það Hörður Birkisson úr massa með 170 kíló. Magnús, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Hörð Birkisson. Beja. Glæsileg barátta. 2 hvít ljós, gild lyfta. Þá er það Magnús Baldursson úr Ármanni með 190 kíló. Alvar Logi, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Magnús. Beja. Nei, ekki í dag. Næstur er það Alvar Logi Helgason með 200 kíló. Benedikt, gerðu þið kláran. Ja, det var väldigt flockigt för. Rätt. Ja. Jag griper konton av det. Stöngin er klár fyrir Alvar, 200 kíló. Beja. Einmitt. Það eru 3 hvít ljós og vel létt lyfta. Næstur er það Benedikt Björnsson úr massa með 215 kíló. Sindri Freyr, gerðu þið kláran. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Já. Tvö hvít og gild lyfta. Næstur er það Sindri Freyr úr massa með 220 kíló. Jón Dan, gerðu þér kláran.
Stöngin er klár fyrir Sindra. Bara minna á þú veist að þrjum fyrsta hóli til að þeir liða fyrst frekar. Það er 3 eftir. Já, það er skrámyndir en það er þrítjafn. Glæsileg barátta. Og 3 hvít ljós. Það er gild lyfta fyrir Sindra Frey. Næstur er það Jón Dan úr lyftingafélagi Kópavogs með 230 kíló. Alex Cambray mátt fara að gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Jón Dan. Glæsileg þriðja lyfta. Vel gild. Næstur er það Alex Cambray úr Ármanni með 245 kíló. Strákar í seinna holi, ég vil minna ykkur á að ef þið ætlið að breyta opnunarþyngdum þá þurfið þið að gera það núna. Stöngin er klár fyrir Alex. Þvílík barátta. Ég get svo svarið það. Og það eru 2 hvít ljós. Það þarf ekki meira. Næstur er það Friðbjörn Bragi úr Mosfellsbæ með 250 kíló. Þetta er síðasta lyftan í þessu holli. Síðasta hnébeygjan í fyrra holli. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Rikkaðu þessu Friðbjörn. Lyfta fyrir Friðbjörn Braga. Þá færum við okkur yfir í seinna hollið. Það eru karlar úr mínus 105 upp í pluss 120 kíló. Förum við beint í næstu umferð. Helgi Brím er fyrstur á svið með 135 kíló. Gunnar Ingi, vertu tilbúinn.
Stöngin er klár fyrir Helga Brím. Þetta er rólegur, taka. Einmitt. Það er merki hérna í leginu. Ekki gild lyfta í þetta skiptið. Næstur er það Gunnar Ingi úr lyftingafélagi Kópavogs með 150 kíló. Steinar Bragi, gerðu þið kláran. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Beygja. Það þarf að hlusta á merkin til að fá gilda lyftu. Ekki þetta skiptið. Næstur er það Steinar Bragi með 160 kíló. Fabian, gerðu þið tilbúin. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Beygja. Takk. Og það er gild lyfta fyrir Steinar Braga. Næstur er það Fabian frá lyftingafélagi Kópavogs með 172,5 kíló. Egill Hrafn, gerðu þið tilbúin. Stöngin er ekki klár. Það eru tæknileg vandræði á pallinum, augnablik. Þarna. Og stöngin er klár fyrir Fabian. Beygja. Takk. Og það er gild lyfta fyrir Fabian. Næstur er það Egill Hrafn úr Breiðablik með 172,5 kíló. Helgi Jón, gerðu þið tilbúin.
Stöngin er klár fyrir Egil. Létt varða og gilt í þokkabót. Næstur er það Helgi Jón frá Kraftlyftingafélagi Akranes með 175 kíló. Róbert, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Já. Og það er gild lyfta fyrir Helga Jón. Næstur er það Róbert Guðbrandsson frá Breiðablik. Hann ætlar að beygja 180 kíló. Daníla, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Róbert. Engin þing. Gunnar Ingi. Já. Og það er gild lyfta fyrir Róbert. Næstur er það Daníla úr Ármanni með 185 kíló. Emil, gerðu þig kláran. The one and only. Stöngin er klár fyrir Daníla. All right. Og það er gild lyfta fyrir Daníla. Þá er það Emil Grettir með 190 kíló. Er ammoníakið klárt, Emil? Er allt í góðu? Stöngin er klár fyrir Emil.
Einmitt. Og það gild lyfta fyrir Emil. Næstur það Samuel Guðmundsson úr massa með 190 kíló. Hlynur, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Samuel. Einmitt. Ótrúlega létt og gilt í þokkabót. Næstur það Hlynur Sigurðsson úr Ármanni. Hann biður 195 kíló á stöngina. Helgi Guðvarðarsson, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Hlyn. Og það gild lyfta fyrir Hlyn. Næstur það Helgi Guðvarðarsson úr Stjörnunni með 200 kíló. Stöngin klár fyrir Helga. Já. Og það gild lyfta. Næstur það Einar Örn frá Akranesi. Hann ætlar að biðja 240 kíló. Þetta síðasta lyfta í fyrstu umferð. Stöngin klár fyrir Einar Örn. Það gild lyfta fyrir Einar. Næstur það Helgi Brím, 155 kíló. Gunnar Ingi, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga.
Lestu vel onni hana. Beygja. Eina, 260. Takið. Þarna kom það. Gild lyfta fyrir Helga. Næstur er Gunnar Ingi frá lyftingafélagi Kópavogs með 160 kíló. Steinar Bragi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Gunnar Inga. Beygja. Tóm stöng. Og gild lyfta fyrir Gunnar Inga. Næstur er það Steinar Bragi, lyftingafélagi Austurlands með 180 kíló. Fabian, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Beygja. Takið. Og það er gild lyfta fyrir Steinar Braga. Næstur er það Fabian frá lyftingafélagi Kópavogs með 182,5 kíló. Egill, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Fabian. Beygja. Takið. Mjög vel gert. Og það er gild lyfta fyrir Fabian. Næstur er Egill Hrafn úr Breiðablik með 185 kíló. Róbert, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Egill. Beygja. Ótrúlega létt. Vel gert. Og gilt, það er það sem skiptir máli. Næstur er Róbert úr Breiðablik með 195 kíló. Helgi Jón, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Róbert. Beygja.
All right. Og það gild lyfta fyrir Róbert, 3 hvít ljós. Næstur það Helgi Jón frá Akranesi með 195 kíló. Daníla, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga Jón. Og það gild lyfta fyrir Helga Jón. Næstur Daníla frá Ármanni með 200 kíló. Emil, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Daníla. Já. Þetta var gild lyfta, 3 hvít ljós. Næstur það Emil úr Breiðablik og hann biður 202,5 kíló. Hlynur, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Emil. Glæsilegt. Og það eru 3 hvít ljós. Næstur Hlynur úr Ármanni með 205 kíló. Samuel, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Hlyn. Upp forða. Og gilt var það. Næstur Samuel Guðmundsson úr Massa með 205 kíló. Helgi, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Samuel.
og það gild lyfta. Næstur Einar Örn með 206. Nei, Helgi næstur með 210 kíló. Helgi Guðvarðarsson. Einar Örn, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga. Ótrúlega létt beygja. Og vel gild. 3 hvít ljós. Næstur það Einar Örn frá Akranesi með 260 kíló. Gunnar Ingi, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Einar Örn. Eins og maðurinn sagði, þetta engin þyngd fyrir mann eins og þig. 3 hvít ljós. Næstur það Gunnar Ingi. Lyftingafélagi Kópavogs með 172,5 kíló. Helgi, gerðu þig kláran. Við erum byrjuð á 3. umferð. Stöngin klár fyrir Gunnar Inga. Og það gild lyfta, glæsilegt. Næstur Helgi Brím úr Ármanni með 177,5 kíló. Fabian, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga.
Og það er gild lyfta fyrir Helga. Glæsilegt. Næstur er það Fabian frá lyftingafélagi Kópavogs og hann biður 190 kíló fyrir sína síðustu hnébeygju. Steinar Bragi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Fabian. Og það er gild lyfta fyrir Fabian. Næstur er það Steinar Bragi Jónsson með 190 kíló. Egill, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Steinar Braga. Glæsileg barátta. Og það er gild lyfta. Næstur er það Egill Hrafn úr kraftlyftingadeild Breiðabliks og hann biður 190 kíló. Helgi Jón, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Egill. Og upp fór það. Gild lyfta fyrir Egill. Glæsilegt. Næstur er það Helgi Jón Sigurðsson frá Akranesi með 205 kíló. Daníla, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga Jón. Þvílík barátta. Gild lyfta fyrir Helga Jón. Gild lyfta, gild lyfta. Yfirdómari úrskurðar gild lyfta. Stöngin er klár fyrir Daníla, 210 kíló.
Já, já. Og það gild lyfta fyrir Daníla, 210 kíló. Næstur það Róbert Guðbrandsson frá kraftlyftingadeild Breiðabliks og hann biður einnig 210 kíló. Stöngin klár, Róbert. Emil, gerðu þig kláran. Ekki í dag. Þá fáum við annað ungstirni úr Kópavoginum. Emil hinn ungi biður 210 kíló. Hlynur, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Emil. Koma. Ekki í dag. Aðeins of þungt. Næstur það Hlynur Sigurðsson frá Ármanni. Hann biður 215 kíló. Samúel Guðmundsson, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Hlyn. Já. Og það gild lyfta. Næstur það Samúel Guðmundsson úr Massa. Hann biður 215 kíló. Helgi, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Samúel. Ótrúlega létt og fín þriðja lyfta. Og hún gild. Næstur það Helgi Guðvarðarsson úr Stjörnunni með 220 kíló. Einar, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga. Já, einmitt.
Glæsilegt gild lyfta fyrir Helga Guðvarðarsson. Þá það síðasta hnébeygja dagsins og það Einar Örn Guðnason með 270 kíló. Svo 5 mínútna pása eftir þessa beygju. 10 mínútna pása eftir þessa beygju. Síðasta beygja dagsins, 270 kíló. Stöngin klár fyrir Einar. Koma svo. Létt var það. Og það gild lyfta fyrir Einar Örn. Þá það 10 mínútna pása.
það er stangamenn, dómarar. Let's get this show on the road, shall we? Dómarar, fáið ykkur sæti. Sýnið af ykkur kæti. Gömul kona sem segir þetta alltaf í vinnunni mínu, þetta fast. Ég gat ekki sagt á ykkur sæti alls að segja hitt. Mig vantar ennþá dómara. Yfirdómari, hvar ertu staðsettur? Hvað segirðu, er stöngin klár? Stöngin er klár fyrir Gunnar Ragnarsson úr Massa. Hann biður 70 kíló. Hörður, gerðu þig kláran. Já. Það eru 3 hvít ljós fyrir Gunnar. Næstur er það Hörður Birkisson og hann biður 80 kíló. Andri Fannar, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Hörð Birkisson. Já, það er gild lyfta. Næstur er það Andri Fannar úr Massa og hann biður 85 kíló. Andri er fæddur 2006, þannig að hann er með yngri keppendunum okkar hér í dag. Stöngin er klár fyrir Andra. Já, 3 hvít ljós. Næstur er það Sveinn Ómar Sigurðsson úr Mosfellsbæ og hann biður 92,5 kíló. Petró, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Sveinn Ómar. Já.
Og það er gild lyfta fyrir Sveinn Ómar. Næstur er það Pedro úr lyftingafélagi Kópavogs og hann biður 100 kíló á stöngina. Magnús, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Pedro. Glæsilegt. 3 hvít ljós fyrir Pedro. Næstur er það Magnús úr Ármanni og hann biður 105 kíló á stönguna. Alvar, gerðu þig tilbúin. Stöngin er klár fyrir Magnús. Upp fór það. Og gilt var það. Næstur er Alvar Logi Helgason og hann biður 115 kíló. Jón Dan, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Alvar Loga. Mjög solid opnunarlyfta. 3 hvít ljós fyrir Alvar Loga. Næstur er það Jón Dan og hann biður 130 kíló. Benedikt, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Jón Dan. Og það er gild lyfta fyrir Jón Dan. Næstur er það Benedikt Björnsson úr Massa. Hann biður 130 kíló. Stöngin er klár fyrir Benedikt.
og það er gild lyfta. Næstur er Friðbjörn Bragi með 145 kíló. Alex Cambray, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Mjög létt. Og það er gild lyfta fyrir Friðbjörn. Næstur er Alex Cambray með 145 kíló. Sindri Freyr, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Alex. Glæsilegt. 3 hvítljós, það er gild lyfta. Næstur er Sindri Freyr með 150 kíló og þetta er síðasta lyftan í fyrstu umferð. Stöngin er klár fyrir Sindra. Glæsilegt. Það er gild lyfta fyrir Sindra. Þá byrjum við á annarri umferð og það er Gunnar Ragnarsson sem biður 80 kíló á stöngina. Andri Fannar, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Gunnar Ragnarsson. Þetta var fyrsta lyftan í annarri umferð, Einar. Gild lyfta. Næstur er það Andri Fannar og hann biður 95 kíló. Hörður Birkisson, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Andra. Já. Og það er gild lyfta fyrir Andra. Næstur er það Hörður Birkisson og
Það eru 95 kíló á stönginni. Sveinn Ómar, gerðu þig kláran. Stöngin er klár. Já. Glæsilegt. Það eru 3 hvít ljós fyrir Hörð Birkisson. Næstur er það Sveinn Ómar úr Mosfellsbæ og hann biður 100 kíló á stöngina. Pedro, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Sveinn Ómar. Og það er gild lyfta fyrir Sveinn Ómar. Næstur er það Pedro úr lyftingafélagi Kópavogs og hann biður 105 kíló. Magnús, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Pedro. Mjög létt hjá Pedro. Og það er gild lyfta. Næstur er það Magnús Baldursson úr Ármanni. Hann biður 110 kíló. Alvar Logi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Magnús. Ekki í þetta skipti. Það er 1 tilraun eftir. Sjáum hvað setur. Næstur er það Alvar Logi Helgason úr Mosfellsbæ. Hann biður 122,5 kíló. Jón Dan, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Alvar Loga.
það er gild lyfta fyrir Alvar. Næstur er Jón Dan Jónsson frá lyftingafélagi Kópavogs. Hann biður 140 kíló. Benedikt, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Jón Dan. Glæsilegt. Og það eru 3 hvít ljós fyrir Jón Dan. Næstur er það Benedikt Björnsson, hann biður 140 kíló. Friðbjörn Bragi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Þvílík barátta. Góðan daginn. Og það er gild lyfta, glæsilegt. Næstur er það Friðbjörn Bragi og hann biður 152,5 kíló. Alex Cambray, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Friðbjörn Braga. Mjög létt hjá Friðbirni. Og það er gild lyfta. Næstur er það Alex Cambray Orrason, 152,5 kíló. Sindri Freyr, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Alex. Ekki í þetta skipti. Það er ein tilraun eftir. Engar áhyggjur. Næstur er það Sindri Freyr og hann biður 160 kíló á stöngina. Þetta er síðasta bekkpressan í annarri umferð. Gunnar Ragnarsson, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Sindra Freyr.
Glæsilegt. Og það gild lyfta fyrir Sindra Frey. Þá byrjum við á 3. umferð í fyrsta holli. Og það Gunnar Ragnarsson sem biður 85 kíló á stöngina. Hörður Birkisson gerði þig kláran. Stöngin klár fyrir Gunnar. Var búið að melda Svein, 105. Glæsileg barátta. Ótrúlega vel gert. Og það gild lyfta fyrir Gunnar Ragnarsson. Næstur það Hörður. Hann biður 100 kíló á stöngina. Andri Fannar gerði þig kláran. Stöngin klár fyrir Hörð. Glæsilegt. Það gild lyfta fyrir Hörð Birkisson. Næstur það Andri Fannar Aronsson með 102,5 kíló. Sveinn Ómar gerði þig kláran. Stöngin klár fyrir Andra Fannar. Já. Létt og þægilegt og 3 hvítljós. Næstur það Sveinn Ómar Sigurðsson en hann biður 105 kíló á stöngina. Petró, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Svein Ómar. Já. Það gild lyfta fyrir Svein Ómar. Næstur það Petró með 110 kíló. Það falleg tala til að taka í bekkpressu. Magnús, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Petró. Petró sjáanlegur?
Þarna hann. Já. Glæsileg barátta þarna. Og alveg þess virði, 3 hvít ljós. Magnús Baldursson biður 110 kíló á stöngina. Alvar Logi, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Magnús. Ekki í dag, en góð barátta samt sem áður. Næstur það Alvar Logi Helgason og hann biður 135 kíló. Jón Dan, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Alvar. Já. Falleg lyfta, en ekki gild í dag, því miður. Næstur það Jón Dan frá lyftingafélagi Kópavogs, hann biður 147,5 kíló. Alex Cambray, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Jón Dan. Já, upp fór það. Og gilt var það. Næstur Alex Cambray Orrason frá Ármanni. Hann biður 152,5 kíló á stöngina. Friðbjörn, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Alex. Ekki í dag. Næstur Friðbjörn Bragi úr Mosfellsbæ með 157,5 kíló. Sindri Freyr, gerðu þig kláran.
Stöngin klár fyrir Friðbjörn. Létt var það. Það gild lyfta fyrir Friðbjörn. Þá það Sindri Freyr Arnarsson og þetta tilraun til Íslandsmet, 170,5 kíló. Síðasta lyftan í þessu holli. Tilraun til Íslandsmet. Við skulum hvetja hann áfram. Stöngin klár fyrir Sindra. Hvetjum hann svolítið áfram. Ekki í dag, en virkilega góð tilraun. Þá förum við af stað í seinna hollið. Þyngri karlaflokkarnir. Við ætlum að byrja á honum Gunnari Inga. Hann biður 80 kíló á stöngina. Egill, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Gunnar Inga. Glæsilegt. 3 hvít ljós. Þá það Egill Hrafn, hann biður 90 kíló. Steinar Bragi, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Egill.
og það gild lyfta fyrir Egil. Næstur Steinar Bragi Jónsson, hann biður 95 kíló. Samuel, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Steinar. Yes. 3 hvít ljós fyrir Steinar Braga. Næstur Samuel Guðmundsson, hann biður 100 kíló á stöngina. Helgi Jón, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Samuel. Já, glæsilegt. Þrjú hvít ljós. Næstur það Helgi Jón Sigurðsson og hann biður 105 kíló. Fabian, gerðu þig kláran. Það andi í húsinu. Stöngin klár fyrir Helga. Já. Það gild lyfta fyrir Helga Jón. Næstur Fabian, hann biður 110 kíló. Emil, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Fabian. Og það gild lyfta fyrir Fabian. Næstur það Emil Grettir með 110 kíló. Hlynur, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Emil. Já. Það gild lyfta fyrir Emil Gretti. Næstur það Hlynur Sigurðsson og hann biður 115 kíló. Helgi Brím, gerðu þig kláran.
Stöngin er klár fyrir Hlyn. Já, það er gild lyfta fyrir Hlyn. Næstur er Helgi Brím og hann biður 120 kíló á stöngina. Róbert, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Já, upp fór það. Það er gild lyfta fyrir Helga, glæsilegt. Næstur er það Róbert Guðbrandsson. Hann biður 125 kíló á stöngina. Daníla, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Róbert. Já. Og það eru 3 hvít ljós fyrir Róbert. Næstur er Daníla með 127,5 kíló. Helgi Guðvarðarsson, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Daníla. Mjög létt opnun. Glæsilegt. Þrjú hvít ljós. Næstur er það Helgi Guðvarðarsson með 140 kíló. Einar Örn má gera sig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Já. Það þarf að hlusta á merkin til að fá gilda lyftu. Næstur er Einar Örn og hann biður 170 kíló á stöngina. Gunnar Ingi, gerðu þig kláran.
Stöngin er klár fyrir Einar. Fislétt. Það eru 2 hvít, það dugir fyrir loftpressuna. Stöngin er klár fyrir Gunnar Inga. 90 kíló á stönginni, koma svo. Já. Og það er gildlyfta fyrir Gunnar Inga. Næstur er það Egill Hrafn og hann biður 95 kíló. Steinar Bragi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Egill. Og það er gildlyfta. Næstur er það Steinar Bragi og hann biður 100 kíló. Samuel, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Steinar. Og það er gildlyfta. Næstur er það Samuel og hann biður 112,5 kíló. Helgi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Samuel. Já, glæsileg barátta. Og það er gildlyfta. Næstur er Helgi Jón Sigurðsson, hann biður 115 kíló. Fabian, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga.
Já. Það er gild lyfta fyrir Helga. Þá er það Fabian frá lyftingafélagi Kópavogs. Hann biður 120 kíló. Hlynur, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Fabian. Glæsilegt. Þrjú hvít ljós, það er gild lyfta fyrir Fabian. Næstur er Hlynur Sigurðsson, hann biður 122,5 kíló. Emil, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Hlyn. Já. Tvö rauð ljós, ekki gild lyfta í þetta skipti. Næstur er það Emil Grettir Grettisson. Hann biður 122,5 kíló á stöngina. Helgi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Emil. Glæsileg lyfta. Hvað segja dómarar? Og jú, þeir eru sammála. Tvö hvít ljós. Þá er það Helgi, hann biður 127,5 kíló. Róbert, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Já. Glæsilegt, þrjú hvít ljós. Næstur er það Róbert, hann biður 135 kíló. Daníla, gerðu þig kláran. Róbert ætlar í Íslandsmet unglinga. Stöngin er klár. Hvetið þið nú drengin áfram. Koma svo! Góða spilnu.
Já. Og það er enn eitt Íslandsmetið í vasan hjá Róberti. Næstur er Daníla, hann biður 145 kíló. Einar, gerðu þig kláran. $140 kíló. Excuse me. Langur dagur. Stöngin er klár fyrir Daníla. Já, hvað segja dómarar? Ekki í dag. Þá er það Helgi Guðvarðarsson. Hann biður 145 kíló. Einar, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Stöngin er klár fyrir Einar. 185 kíló. Já, hvað segja dómarar? Heldur betur. 2 hvít ljós og það er gild lyfta fyrir Einar Örn. Næstur er Gunnar Ingi Ingvarsson. Hann biður 100 kíló og þetta er þá fyrsta lyftan í síðustu umferð. Stein. Já, einmitt. Egill er næstur. Hann biður 100 kíló. Gunnar, gerðu þig kláran. Þetta gerðist áður þetta leikur uppfærist og eftir það. Stöngin er klár fyrir Egill.
100 kíló. Og það gild lyfta fyrir Egil. Þá komið að Gunnari Inga. Hann biður 100 kíló. Steinar Bragi, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Gunnar. Ekki í dag, góð tilraun. Næstur Steinar Bragi, hann biður 105 kíló. Samuel, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Steinar. Upp fór það. Og það gild lyfta fyrir Steinar. Næstur Samuel Guðmundsson, hann biður 117,5 kíló. Helgi Jón Sigurðsson, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Samuel. Aðeins og þungt í dag. Næstur Helgi Jón með 120 kíló. Fabian, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga. Ekki í dag, góð barátta samt. Næstur það Fabian, hann biður 125 kíló. Hlynur Sigurðsson, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Fabian.
dag. Góð tilraun. Næst er það Hlynur Sigurðsson. Hann biður 130 kíló á stöngina. Emil, gerðu þig kláran. Stöngin er klár. Já. Ekki í dag. Næstur er það Emil Grettir Grettisson. Hann biður 130 kíló. Helgi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Emil. Góð barátta. En ógild lyfta því miður. Næstur er Helgi Brím. Hann biður 132,5 kíló á stöngina. Daníla, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Já, frábær barátta. En ekki gild lyfta í þetta skipti. Þá er það Daníla frá Ármanni. Hann biður 140 kíló á stöngina. Róbert, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Daníla. Já, þarna kom það. Gild lyfta fyrir Daníla. Næstur er það Róbert. Lyftan sem hann tók áðan var 135 kíló, ekki 140 kíló. Hann fer í 142,5 og stöngin er klár. Helgi, þú mátt gera þig kláran. Ekki í dag, en virkilega góð barátta. Þá er það Helgi Guðvarðarsson. Hann biður 150 kíló á stöngina. Einar Örn,
Gerðu þið kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Glæsilegt, gildlyfta. Þá er komið að síðustu bekkpressu dagsins og það er Einar Örn með 192,5 kíló. Við tökum svo 10 mínútna pásu eftir þessa lyftu. Einar Örn ætlar hér að bekka meira en ég á í samanlögðu. Takk fyrir. 192,5 kíló. Stöngin er klár. Einar. Ekki í dag, en virkilega góð tilraun. Góð tilraun. Jæja, þá ætlum við að taka okkur 10 mínútna pásu áður en við keyrum á réttstöðulyftuna.
Bara gefa fólki heads up kannski. Já, kannski eftir 2 mínútur, segja þetta 3 mínútur. Er það ekki? Klukkan 18:07 segirðu það eru 3 mínútur í byrjun. Er það ekki? Hljómar það ekki vel? Þú ætlar sérst að gefa þér auka 10 mínútur. Auka 5 mínútur. Við ætlum að taka auka 5 mínútur í hlé. Keppni hefst 18:10. Jæja, þá er mínúta í að við byrjum. Mínúta í að við byrjum. Dómarar, endilega fáið ykkur sæti og stangamenn verðið tilbúnir. Andri Fannar er fyrstur á pall, hann má gera sig kláran.
Jæja. Stöngin er klár fyrir Andra Fannar, 120 kíló. Gunnar Ragnarsson má gera sig tilbúinn. Einmitt. Og það er gild opnun fyrir Andra Fannar. Næstur er Gunnar Ragnarsson með 130 kíló. Sveinn Ómar, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Já. Og það er gild lyfta fyrir Gunnar. Næstur er Sveinn Ómar Sigurðsson með 165 kíló. Pedro, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Svein Ómar. Já, það er gild lyfta. Næstur er Pedro með 180 kíló. Hörður, þú mátt gera þig kláran. Hvaða miða má nota? Hvar er... Nei, já, eins og. Stöngin er klár fyrir Pedro. Það er gild lyfta. Næstur er Hörður Birkisson með 180 kíló. Stöngin er klár. Magnús, þú mátt gera þig kláran. Já. Það er gild lyfta. Næstur er Magnús Baldursson með 180 kíló. Alvar Logi, gerðu þig kláran. Stöngin er klár fyrir Magnús. Já.
og það gild lyfta. Næstur Alvar Logi með 200 kíló. Sindri Freyr, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Alvar Loga. Já. Og það gild lyfta fyrir Alvar Loga. Næstur Sindri Freyr með 225 kíló. Benedikt, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Sindra Frey. Það gild lyfta fyrir Sindra Frey. Næstur Benedikt með 230 kíló. Alex, þú mátt gera þig tilbúinn. Stöngin klár fyrir Benedikt. Já. Það gild lyfta fyrir Benedikt. Næstur Alex Cambray með 235 kíló. Jón Dan, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Alex. Já. Það gild lyfta. Næstur Jón Dan Jónsson og hann biður 240 kíló. Frippi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Jón Dan. Já, góðan daginn. Létt og gilt, glæsilegt. Næstur Friðbjörn Bragi, hann biður 250 kíló. Andri Fannar, þú mátt gera þig kláran.
Stöngin klár fyrir Friðbjörn. Já, ekki gild lyfta fyrir Friðbjörn. Það kemur næst. Þá hefjum við aðra umferð. Það Andri Fannar sem biður 142,5 kíló á stöngina. Gunnar Ragnarsson, mátt gera þig kláran. Það bara aftur í þetta. Það stiga byggar með vinstu sko. Já. Stöngin klár fyrir Andra Fannar. Já, einmitt. Ótrúlega létt. Mjög vel gert. Og gild lyfta. Þá það Gunnar Ragnarsson. Hann biður 160 kíló. Sveinn Ómar, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Gunnar. Já. Hreyfðist vel. Og það gild lyfta fyrir Gunnar. Þá það Sveinn Ómar, hann biður 175 kíló. Magnús, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Sveinn Ómar. Það gild lyfta. Næstur það Magnús Baldursson með 192,5 kíló. Petró, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Magnús. Já. Gild lyfta fyrir Magnús. Þá það Petró, hann biður 195 kíló. Hörður, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Petró.
Já. Það er gild lyfta fyrir Pedro. Þá er komið að Herði. Hann ætlar að biðja 195 kíló á stöngina. Alvar Logi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Hörð. Já, það er gild lyfta. Alvar Logi biður 225 kíló. Sindri Freyr, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Alvar. Það er gild lyfta fyrir Alvar. Næstur er Sindri Freyr, hann biður 242,5 kíló. Alex, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Sindra Frey. Já. Og það er gild lyfta fyrir Sindra Frey. All right. Næstur er Alex Cambray með 247,5 kíló. Friðbjörn, þú mátt gera þig kláran. Ég er sjálf bara. Stöngin er klár fyrir Alex Cambray. Við þurfum miða. Já, það er gild lyfta fyrir Alex Cambray. Þá er komið að Fribba, hann ætlar að taka 250 kíló.
Stöngin er klár fyrir Friðbjörn. Þarna. Mjög létt, mjög vel gert. Það er gild lyfta fyrir Friðbjörn. Þá er það Benedikt Björnsson, hann ætlar að taka 250 kíló. Jón Dan, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Benedikt. Ha? 65? Það hefur þetta getað fannir meira, sko. Grimmur! Ekki þetta skipti. Það er ein tilraun eftir. Þá er það Jón Dan með 255 kíló, síðasta lyftan í annarri umferð. Andri Fannar, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Jón Dan. Alex Cambrey, ertu til í að koma að ritaraborðinu? Það er gild lyfta fyrir Jón Dan. Þá er það Andri Fannar með 160 kíló. Gunnar Ragnarsson, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Andra Fannar. Það er gild lyfta. Þá er það Gunnar Ragnarsson með 170 kíló. Sveinn Ómar, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Gunnar.
það gildlyfta fyrir Gunnar. Þá það Sveinn Ómar úr Mosó, hann biður 185 kíló. Hörður, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Svein Ómar. Já. Og það gildlyfta. Þá það Hörður Birkisson, hann biður 200 kíló. Magnús Baldursson, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Hörð. Góð barátta. Og jæja. Þá það Magnús Baldursson með 202,5 kíló. Petró, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Magnús. Stöngin klár. Aha. Góð barátta. Og það 3 hvít ljós. Þá það Petró með 205 kíló. Alvar Logi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Petró.
góður dagur hjá Pedro. Gild lyfta. Þá það Alvar Logi, hann biður 230 kíló á stöngina. Benedikt, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Alvar. Og það gild lyfta. Þá það Benedikt Björnsson, hann biður 250 kíló. Alex, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Benedikt. Koma svo. Ekki í dag. Þá það Alex Cambray með 257,5. Og hvernig Mikka? Hver næstur? Friðbjörn, þú mátt gera þig kláran. En nennirðu samt að Mikka skjáin, þannig ég sjái efsta. Stöngin klár fyrir Alex. Glæsileg barátta. Og það gild lyfta. Þá það Friðbjörn Bragi með 265 kíló. Jón Dan, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Friðbjörn.
það gild lyfta fyrir Friðbjörn. Þá það Jón Dan, hann ber 267,5 kíló og þetta síðasta lyftan í fyrra holli. Stöngin klár fyrir Jón Dan. Glæsilegt. Og það eru 3 hvít ljós. Þá byrjum við seinni umferðina og það Egill Hrafn sem ætlar að byrja með 175 kíló. Steinar, þú mátt gera þig tilbúinn. Stöngin klár fyrir Egill Hrafn. Og það gild lyfta fyrir Egill Hrafn. Þá það Steinar Bragi með 180 kíló. Róbert má gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Steinar. Já. Það eru 3 hvít ljós. Þá það Róbert með 190 kíló. Helgi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Róbert. Og það gild lyfta. Þá það Helgi Jón með 195 kíló. Fabian, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga.
Já. Það er gild lyfta. Þá er það Fabian með 200 kíló. Samuel, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Fabian. Tóknum var svona sem ég var að lýsa på nafninu í supermarkaði. Og það er gild lyfta. Næstur er Samuel með 200 kíló. Gunnar Ingi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár. Já. Það er gild lyfta fyrir Samuel. Enn eru 200 kíló á stönginni. Hlynur, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Gunnar. Já. Það er gild lyfta fyrir Gunnar. Þá er það Hlynur með 205 kíló. Helgi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár. Og það var gild lyfta. Helgi Guðvarðarson, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga Brím. I think we have 3, Helgi. All right. Gild lyfta fyrir Helga. Enn eru 210 kíló á stönginni fyrir Helga. Emil Grettir, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Og það er gild lyfta. Þá er það Emil Grettir með 215 kíló.
Daníla, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Emil. Já. Það er gild lyfta. Þá er það Daníla með 222,5 kíló. Einar Örn, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Daníla. Það er gild lyfta. Þá er það Einar Örn með 240 kíló. Egill, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Einar. Einmitt. 3 hvít ljós, gild lyfta. Þá er það Egill Hrafn með 185 kíló. Steinar Bragi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Egill. Já. Og það er gild lyfta. Þá er það Steinar Bragi með 200 kíló. Róbert, þú mátt gera þig kláran. Halló.
hann hérna. Stöngin er klár fyrir Steinar. Sveinn Ómar, hann ekki hvað þriðasæti? Þá það Róbert með 212,5. Fabian, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Róbert. Og það gild lyfta. Þá það Fabian með 212,5 kíló á stönginni. Helgi, þú mátt gera þig kláran. Ha! Já, Helgi Jón. Þið eru fjórir, það eru 4 Helgar á staðnum. Helgi Jón, þú mátt gera þig tilbúin. Stöngin er klár fyrir Fabian. Og það gild lyfta. Þá það Helgi með 220 kíló. Hlynur má gera sig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Já. Mér skilst að það séu vöfflur í boði. Þá það Hlynur Sigurðsson með 220 kíló. Helgi Guðvarðarsson má gera sig kláran. Stöngin er klár fyrir Hlyn.
Og það gild lyfta. Þá það Helgi Guðvarðarson með 220 kíló. Gunnar Ingi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga. Já. Það gild lyfta. Þá það Gunnar Ingi með 220 kíló. Helgi Brím má gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Gunnar. Og það gild lyfta. Glæsilegt. Þá það Helgi Brím með 222,5 kíló. Samuel má gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Helga Brím. Og það gild lyfta. Þá það Samuel Guðmundsson með 222,5 kíló. Daníla má gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Samuel. Og það gild lyfta fyrir Samuel. Þá það Daníla með 235 kíló. Emil, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Daníla. Það var gild lyfta. Þá það Emil Grettir með 235 kíló. Einar, þú mátt gera þig kláran.
Stöngin er klár fyrir Emil. Já, heimildir herma að styrkurinn komi úr sylgjunni á beltinu hans, en hún er gullituð. Þá er það Einar Örn með 260 kíló. Egill, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár. Já, sagði hann, og það var gilt. Þá er það Egill með 200 kíló. Steinar, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Egil. All right. Fínt, flott, gild lyfta. Þá er það Steinar Bragi með 215 kíló. Fabian, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Steinar. Já, það er gild lyfta. Þá er það Fabian með 220 kíló. Róbert, þú mátt gera þig kláran. Jú, stöngin er klár fyrir Fabian.
Ekki í dag, góð barátta. Þá það Róbert með 225 kíló. Helgi Guðvarðarsson má gera sig kláran. Stöngin klár fyrir Róbert. Þvílík barátta. Oh my lord. Og það gild lyfta. Hann nú meira krúttið. Þá það Helgi Guðvarðarsson með 230 kíló. Helgi Brím má gera sig tilbúinn. Stöngin klár fyrir Helga Guðvarðarsson. Já. Glæsilegt. Og gilt. Þá það Helgi Brím með 232,5 kíló. Samuel, gerðu þig kláran. Stöngin klár fyrir Helga. Ekki í dag, góð tilraun. Þá það Samuel með 232,5 kíló. Hlynur, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Samuel. Og það gild lyfta. Þá það Hlynur Sigurðsson með 235 kíló. Gunnar Ingi, þú mátt gera þig kláran. Stöngin klár fyrir Hlyn. Ekki í dag. Góð tilraun. Góð tilraun. Þá það Gunnar Ingi með 235 kíló. Helgi Jón, þú mátt gera þig kláran.
Stöngin er klár fyrir Gunnar Inga. Já. Og það er gildlyfta. Þá er það Helgi Jón með 240 kíló. Daníla, þú mátt gera þig kláran. Stöngin er klár fyrir Helga. Glæsilegt. Og það er gildlyfta. All right, þá er það Daníla með 242,5 kíló. Emil, ertu klár? Stöngin er klár fyrir Daníla. Glæsilegt. Mjög vel gert. Og það er gildlyfta. Jæja, Emil, 242,5 kíló, let's go. Einar Örn, þú mátt gera þig kláran. Þetta er síðasta lyfta dagsins, Lemmi litli. Koma svo. Stöngin er klár fyrir Emil. Vanda sig. Glæsilegt, það eru 3 hvít ljós. Þá er það Einar Örn með síðustu lyftu dagsins, 270 kíló. Þetta er síðasta lyfta dagsins, við erum að verða búin. Klukkutíma undir aðeins. Stöngin er klár fyrir Einar Örn. Koma svo! Aldrei hætta að toga!
svona á að gera þetta. Og það er gild lyfta fyrir Einar Örn. Glæsileg frammistaða. Þetta Bara leikur fyrir. Já, við þurfum náttúrulega... allir flokkarnir hérna bara? Ok. Við ætlum að dundra okkur beint í verðlaunaafhendingu. Ég vil fá alla keppendur á pallinn. Þú ekki bara afhenda? Þetta eru bestu flokkarnir sem ég hef verið með. Og það voru 5 mínútur að auka þetta á einn aftur út, þannig að við erum að klára þetta kortið fyrir. Og ég ætti að vera að reikna þetta eitthvað 30. Við erum allan eitthvað 20 mínútur með þessa klára. Já, ég þarf að fá dómara til að skrifa undir mótaskýrsluna. Thank you very much. Nú er ég mótsins sjálf, þannig að þú Eigum við ekki eftir að reikna þetta? Ég ætla að sæta. Byrju, er ekki klárt að... Eigum við að klára að reikna þetta fyrst kannski? Nei, veist þetta, já. Það er náttúrulega svona að þið ættu að gera það og kalla það á. Það er maður Vilt þú reikna þetta? Ég hef búin að skrifa inn hérna. Já. Allt sem við syngja. Mhm. Þetta er sem sagt bikarmótið. Viltu prófa að kalla þessa kalla og svið aftur á þessu? Ég vil fá alla keppendur á pallinn núna. Núna. Ég kem ekki á morgun sko, þannig að þá myndi bara ég þess bara rókast sko. Bikarmótræsir, svo bara morgunræsir, það er bara nýtt mót í búna, þannig að það er bara svona. Þú ert að dæma það með góðum. Já, ég er að fara að dæma á morgun. Þá er bara spurning með mótsef sko. Helgi Brím verður náttúrulega á morgun. Ég get náttúrulega líka að halda mótið á sig fyrir. Það vantaði ekki fólk á morgun eða? Nei. Það ætla ég að svo út af. Fyrir þessa 4 keppnir. Við breytum þessu næsta með klárlega. En að fara með kannski 1 tonn í sunnudaginn. All right. Lexa, það eru fleiri að koma kljóða. Já. Er fullmannað?
Jæja, þá held ég að við getum bara byrjað þetta. Í mínus 66 kílóa flokki var í fyrsta sæti Gunnar Ragnarsson með 385 kíló. Í 74 kílóa flokki var í öðru sæti Andri Fannar Aronsson með 417,5 kíló. Í fyrsta sæti var Pedro, ég ætla ekki að reyna að bera fram restina af nafninu þínu, með 480 kíló. Í mínus 83 kílóa flokki var í þriðja sæti Hörður Birkisson með 465 kíló. Í öðru sæti var það Sindri Freyr Arnarsson með 622,5 kíló. Í fyrsta sæti var það Friðbjörn Bragi Hlynsson með 672,5 kíló. Í þriðja sæti í 93 kílóa flokki karla var Benedikt Björnsson með 585 kíló. Í öðru sæti var Jón Dan Jónsson með 645 kíló. Í fyrsta sæti var Alex Kamprey Orrason með 647,5 kíló. Mjótt á munum. Í 105 kílóa flokki, þriðja sæti, var Róbert Guðbrandsson með 555 kíló. Í öðru sæti var Helgi Jón Sigurðsson með 560 kíló. Og í fyrsta sæti var Daníla, sem líka með fínt eftirnafn, og hann var með 592,5 kíló. Í mínus 120 kílóa flokki, þriðja sæti, Emil Grettir Grettisson með 567,5 kíló. Í öðru sæti var það Helgi Guðvarðarsson með 600 kíló. Og í fyrsta sæti var það Einar Örn Guðnason með 725 kíló. Plús 120, öðru sæti var Gunnar Ingi Ingvarsson með 497,5 kíló. Og í fyrsta sæti var Samúel Guðmundsson með 560 kíló. Stigahæsti kallinn var Friðbjörn Bragi Hlynsson með 93,17 stig. Og hann fær stóran bikar og hann fær lítinn bikar og fullt af hleðslu. Takk kærlega fyrir komuna, þetta var frábært og þið stóðuð ykkur vel. Við viljum að þakka stangarmönnum og starfsfólki og dómurum og öllum.
Takk.